Nthawi ya nkhani ndipo madzulo ano ndine kuno Mpaso poyamba nayi mitu yake. Mlangizi wa boma pa nkhani za malamulo wati akukonzekera kutsutsa chigamulo cha bwalo la milandu cholola kuti Malawi Electoral Commission isasamutse likulu lake mu mzinda wa Lilongwe. Boma lati lalandira zimene bungwe la Catholic Commission for Justice and Peace lapempha mu chikalata chake. Ndipo nkhani zina anthu ndi magulu osiyanasiyana akupitiriza kulankhulapo pa ganizo la mkulu woona za milandu ya boma lothetsa milandu ina. Ndi zimenezi ndi zina zambiri tiyeni tikhalire limodzi. Mlangizi wa boma pa nkhani za malamulo a Frank Mbeta wati akukonzekera kukatsutsa chigamulo cha bwalo la milandu cholola kuti bungwe la Malawi Electoral Commission lisasamutse likulu lake kuchoka ku Lilongwe kupita ku Blantyre. Ambeta ati kusamutsaku kuchitika pofuna kuchepetsa ndalama zimene boma limagwiritsa ntchito poyendetsa bungweli. Izi zikutsatira chigamulo cha bwalo la milandu chopereka chilolezo chowunikanso chiganizo chosamutsa likulu la bungweli. Rebecca Chimjeka Matemba ali ndi zambiri mu ripoti ili. Malingana ndi Ambeta, ofesi ya MEGI panakali pano imaononga pafupifupi ndalama zokwana 100 miliyoni pa mwezi polipira maofesi ndi malo osungiramo katundu ku Lilongwe. Iwo ati kugwira ntchito kuchokera Blantyre kungachepetse ndalamazi kufika pa 5 miliyoni pa mwezi. Komabe khoti lalikulu ku Lilongwe lapereka chilolezo choti nkhani iunikidwenso mwa malamulo komanso malamulo a dziko, zomwe zapangitsa kuti ndondomeko yosamutsira likulu la MEGI kupita ku Blantyre liyimitsidwe kaye kwa kanthawi. Mulandu unapita ndi chipani cha Malawi Congress MCP pamodzi ndi ena omwe anakadandaula, omwe akuti kusamutsidwa kwa bungwe la MEGI sikunayende ndondomeko yake. Nkhani ibwereranso ku khoti masabata akubwerawa. Boma lati lalandira zimene bungwe la Catholic Commission for Justice and Peace lapempha mu chikalata chake. Bungweli lapempha boma kuti liunikire mozama mavuto amene Amalawi akukumana nawo okhudza ulamuliro wabwino komanso chuma. Chikalatachi chadzudzulanso boma pa nkhani ya kasankhidwe ka anthu ogwira ntchito za boma, kusowa kwa ndalama zakunja mdziko muno komanso mankhwala mzipatala. Nduna zofalitsa nkhani a Shadrack Namalomba yati boma likuyamikira bungweli chifukwa chowunikira zabwino komanso nkhawa zimene lili nazo pamene zinthu zikuyendera mdziko muno. McLeod Chilangiza wadza ndi ripoti ili. Bungweli lati ndilokhumudwa kuti mchitidwe wozembesa anthu, kuphedwa kwa anthu komanso kuchedwa kuti anthu alandire chilungamo ku mabwalo a milandu kukupitirira mdziko muno. Bungweli lapempha boma kuti posankha anthu maudindo osiyanasiyana lizitengera kuthekera kwawo ndipo liyike ndondomeko zokhwima zotetezera mankhwala a boma komanso liyike ndondomeko zabwino zimene zingateteze ndalama zakunja zimene zikulowa mdziko muno. Kenaka bungweli lati pomwe anthu ambiri akusankhidwa m'maudindo a boma kamba kuti amasapota chipani cholamula zimasokoneza kagwiridwe ka ntchito mu nthambi za boma. Poyankhulapo a Louis Siadingu omwe ndi mkulu woyendetsa ntchito ku CCJB ati nzomvetsa chisoni kuti mchitidwe wopha anthu kamba kuwanamizira kuti ndi afiti ukupitirira mdziko muno, komanso anati ndi wodandaula kuti mchitidwe wozembesa komanso kupha anthu a khungu la chaubino ukupitiriranso mdziko muno. Iwo ngakhale ayamikira boma kuti likuyesesa kuonesesa kuti chuma cha dziko lino chili mchimake likuyenereka kuchilimika kuti zinthu zikhale bwino mdziko muno. Mbali ya boma tinanena kuti nkhalidwe umene wakhala uchitika kuyambira mbuyo matenga anthu amene amwina alibe zoyenereza kuti akagwire ntchito malo ofunikira atawunikirapo bwinobwino, komanso nkhani ya ndalama zakunja zimene zimakhala zofunikira kuti agule katundu ofunikira ngati mafuta ndi mankhwala. Tinalephera kuti timve ndemanga ya boma pa nkhani, komabe posachedwa apa boma kupyolera munduna woona zachuma unayitanitsa anthu osiyanasiyana ku Lilongwe kumene amakamva maganizo a anthu mmene chuma cha dziko lino angachikonzere. Posachedwa apa boma linatinso lachepetsa chiwerengero cha anthu amene amayimirira dziko lino m'maofesi akazembe pa dziko lapansi kuchoka pa 193 kufika pa 139 pofuna kuchepetsa ndalama zimene boma limagwiritsa ntchito m'maofesimu.
Anthu ndi magulu osiyanasiyana akupitiriza kulankhulapo pa chiganizo cha mkulu woona za milandu ya boma chothetsa milandu ina. Boma linalengeza kuti lathetsa milandu yokhudza katangale pogula malo imene inkakhudza a Charles Mchacha, a Bright Kumwembe komanso a Simon Mvua Kaunda ndi a Lloyd Muhara. Padakali pano mkulu wa bungwe la Center for Human Rights and Rehabilitation a Michael Kayatsa wapempha boma kuti lizikwaniritsa malonjezo ake pothana ndi katangale kudzera mu ntchito osati kungonena kokha. Zambiri mulipotiri la Daniel Zimba. Lachinayi Msabatai, Director of Public Prosecutions DPP Faustino Maere analengeza kuti athetsa milandu yokhudza kugula malo mwachinyengo imene amawazenga akuluakulu ena akale a boma omwe ndi a Charles Mchacha, a Lloyd Muhara, a Bright Kumwembe komanso a Simon Mvua Kaunda. Malinga ndi kalata ya bwalo, oweruza a Eda Ngwira Mwakibinga anavomereza za kuthetsedwa kwa milandu ya akuluakuluwa pa 26 mwezi uno, koma yemwe amayankhulira unduna wa zachilungamo a Frank Namangale anakana kuyikirapo ndemanga ati kufikira pamene nkhaniyi idzafike m'manja mwa komiti ya zamalamulo mu nyumba ya malamulo. Koma poyankhulapo Akayatsa ati kuthetsedwa kwa milandu yokhudza katangale maka imene imakhudza atsogoleri a ndale kukusemphana ndi chidwi chimene boma lakhala likutsimikizira pofuna kuthana ndi mchitidwe wa katangale. Pakufika ndithu kuti president komanso no boma la GDP lionese ndithu kuti alidi ndi chidwi chothana ndi katangale. Onetsa ndithu kuti wina aliyense oserengera kuti kodi ndi wachipani chanji akuyankha milandu ndipo milandu ya katangale izikhala ndithu kuti ikutha mpaka kumapeto. Mchacha anawamanga mchaka cha 2020 poganizira kuti anagula malo mwachinyengo kukanjeza mu mzinda wa Blantyre pamene iwo anali nduna ya boma mothandizidwa ndi a Simon Mvua Kaunda, a Lloyd Muhara komanso a Bright Kumwembe. Mu 2021 bwalo la magistrate linakana pempho la Anti-Corruption Bureau ACB kuti milandu ya akuluakuluwa ikamvedwe ku bwalo lalikulu komanso inalamula kuti oganiziridwa awa akhalebe pa belo. Ntchito za umoyo mdziko muno zikuyembekezeka kupindula ndi thandizo la ndalama zokwana $792 million mzaka zisanu zikudzazi kuchokera ku boma la United States, ndipo izi azichita pofuna kuthandiza kulimbikitsa ntchito zopewa matenda. Kazembe wa dziko la United States kuno ku Malawi a Jonathan Fisher ndi amene walankhula izi ku Lilongwe pa chikondwerero chakuti dzikoli lakwanitsa zaka 250 litapeza ufulu wodzilamulira. Fisher anati maiko a United States ndi Malawi apitirizabe kukhala pa ubale wabwino umene akhala alipo kwa zaka zokwana 63. Mawu ake nduna yona za ubale wa dziko lino komanso nkhani zakunja kwa dziko lino nduna yona za ubale wa dziko lino komanso maiko ena komanso nkhani zakunja kwa dziko lino a George Chaponda yapempha boma la United States kuti lipitirize kulimbikitsa ubale wake ndi dziko la Malawi. Bungwe la World Food Program lati pakufunika kukonzekera mwakhama nyengo ya El Nino imene bungwe la United Nations lati ikhoza kukhala yoopsa kuposa nyengo zina za El Nino zimene zinaoneka mbuyomu. Bungwe hili linaizi mu mzinda wa Blantyre pa msonkhano wowunika za mmene maiko angakonzekere ngozi zogwa mwadzidzidzi. Justin Mkweu ndi zambiri mulipotiri. Nyengo ya El Nino yomwe ikhuze dziko lapansi imatchedwa Super El Nino kamba kuti imakhala yoopsa kwambiri ndipo imabweretsa chilala cha nthawi yayitali mdziko. Bungwe loona za nyengo pa dziko lonse la World Meteorological Services lati kuthekera kuti nyengoyi ibwera ndi waukulu kwambiri, ndipo mlembi wa bungwe la United Nations Antonio Guterres wapempha maiko kuti ayambiretu kukonzeka. Poyankhula pa mkumano wokonzekera nyengoyi mu mzinda wa Blantyre, mkulu wa bungwe la WFP a Hyong John Lim ati chiopsezo cha nyengoyi nchachikulu. Iwo apempha adindo kuti ayambe kukonzekera nyengoyi pakadali pano. Wachiwiri kwa mkulu woona za nyengo ku nthambi yoona za nyengo mdziko muno a Clement Boyce ati ngakhale sanapange kafukufuku amene nyengoyi ingakhuzire dziko lino, kuthekera kuti dziko lino likhuzika ndi kwakulu. Koma iwo ati si nthawi zonse pomwe chiopsezo chikakhala chachikulu kuonongeka kwa katundu kumakhalanso kwakukulu. Tinayamba nkhani zimenezi za anticipatory action chaka season imene yangothayi
ndiye tifuna tione kuti tinachita bwanji. Tikatero titengera pamenepo kuti malinga ndi El Nino amene akutchulidwayo timukonzekere bwanji, chifukwa chokuti tifuna tikhale kuti ndi anthu okonzeka. Zomwe tikuyenera kuchita tichite panopa. Wachiwiri kwa mkulu woona zokonzekera ngozi zogwa mwazizizi ku nthambi yoona za ngozi zogwa mwazizizi mdziko muno Nele Kalenga Maliro wati dziko lino likuchita zoyenera pokonzekera. Dodma ngati department imene ili yothandiza kwambiri mu kukonzekera kumeneku ili ndi zipangizo ngati the National Anticipatory Action Framework imene tikukambirana leroyi. Imeneyi ndi framework yatsopano yakhazikitsidwa 2025 koma yayamba kale kugwira ntchito. Anzathu a WFP atipatsa kale chithunzithunzi kuti kugwiritsa ntchito anticipatory action framework imeneyi ndi kwabwino kwambiri. Dziko la Malawi lakumanapo ndi nyengo ya El Nino m'mbuyomu kuphatikizapo mchaka cha 2023-2024 zomwe zidazetsa chilala komanso kusowa kwa chakudya makamaka mzigawo zakumwera ndi pakati pa dziko lino. Izi zinachititsa kuti boma linene kuti maboma 23 pa maboma 28 a dziko lino muli mavuto a njala yadzaoneni. Nkhani izi zikufikani kuchokera kuno ku wireless ya Kanema ya Times TTV. Tikhati kupitiriza kupatsani zonse posachedapa zikangotha izi choncho musatalikire. Kani imene tikupitiriza kupatsani nkhani izi. Dziko la Malawi likumana ndi mavuto akulu amene amadza mavuto akulu okhudza zachilengedwe pamene ripoti latsopano likusonyeza kuti dziko likutaya pafupifupi mahekitala 250,000 ankhalango chaka chilichonse. Zotsatira izi zili mu ripoti la National State of the Environment and Outlook la zaka za 2026 mpaka 2030. Ripoti ili lakhazikitsidwa ku Lilongwe pa chikondwerero cha World Environment Day komanso International Day for Biological Diversity. Rebecca Chimcheka Matemba ayendeza mbiri mu ripoti ili. Poyankhula pamwambo mu mzinda wa Lilongwe, nduna yoona zachilengedwe Patricia Whiskys anati vuto lodula mitengo likuchititsa mantha chifukwa anthu ambiri sakutsatira malamulo makamaka onena kuti anthu asamadule mitengo chifukwa imabweretsa mavuto osiyanasiyana. Whiskys wachenjeza kuti kudula mitengo kukuchulukitsa kusefukira kwa madzi, chilala komanso matsoka ena omwe amadza chifukwa chakuvuta kwa nyengo. Health komanso ngakhale ya finance kotero kuti ma ministry akapamene watikale tikukhala pansi kubwera ndi strategy imodzi yoti tithandize kusintha zinthu mdziko muno. Malingana ndi ripoti ili anthu 85 pa 100 aliwonse ku Malawi kuno amadalira ulimi, ndipo padakali pano mavuto amene alipo kwambiri ndikukoloka kwa nthaka chifukwa chodula mitengo mosayenera. Ndipo oyimira UN kuno ku Malawi Rebecca Adadonto ati zotsatira zomwe zili mu ripoti ndi chenjezo lalikulu ponena kuti anthu ambirimbiri akukumana kale ndi mavuto osowa chakudya chifukwa chodula mitengo mosayenera. Ndipo oyimira bungwe la UNEP Cecilia Ayipira wati kukokoloka kwa nthaka kukupangitsa kuti anthu adzikolola zakudya zapang'ono komanso kuzikhala njala. Pamene patikosa kusintha komanso kuchita si responsibility ya a ministry komanso monga ikationa chilengedwe chikuonongeka m'makuka mwathu tingathe kutani monga abayi, monga abambo, monga ma MP, monga inonso ma journalist tingapange bwanji tonse limodzi kuti ripoti imeneyi tithe mothekera kusintha Malawi. Akuluakulu a United Nations ati zotsatira zomwe zili mu ripoti ili ndi chenjezo lalikulu ponena kuti anthu ambiri ku Malawi kuno amadalira ulimi omwe padakali pano ukuvuta. Padakali pano boma komanso bungwe la UN ati aonetsetsa kunena kuti apange zinthu zothekera kuti dziwe kuyipa kodula mitengo. Ripoti imenero lokhudza mwambo wokumbukira kufunika kwa chilengedwe pa dziko lonse lapansi.
anthu ena kumpoto mboma la Mzimba apempha boma kuti liwathandize kuthana ndi mavuto amene akukumana nawo pa ntchito za umoyo ndi maphunziro. Mwachitsanzo, anthu ati zipatala za Bwengu ndi Luzi zilibe maambulansi pamene chipatala cha Luzi chilibenso madzi. Feston Malekezo ali zambiri. Nkhawazi zinatulidwa lachinayi pomwe anthu akuderali anakumana ndi akuluakulu aboma pansi pa project ya liwu lathu imene ikugwiridwa ndi bungwe la World Vision Malawi. Mmodzi mwa anthu okhala kuderali Mai Jennifer Nkatawire anati pa chipatala cha Luzi komanso Bwengu pali nyumba za kugwira ntchito zochepa, mankhwala ochepa, komanso kuti zipatalazi nzazing'ono. Kumbali ya maphunziro, anthu akuderali anati nsukulu zambiri mkalasi makhala ana opyola muyezo, mabuku ngochepa, komanso kuti makalasi ndi zimbuzi nzochepa. Dera la Bwengu lili ndi sukulu za primary zokwana 17 ndipo lili ndi aphunzitsi okwana 171, koma pafupifupi 22 okha amene ali nyumba zolongosoka. Poyankhulapo malo mwa mfumu yakulu Chilavikuwa, GVHR inati anthu akuderali ndokonzeka kuthandizirapo pa zimene zingafunikire kuti mavutowa athe. Vuto lomwe tikukumana nalo kuchipatala ndi kuchepekera kwa anzathu ogwira ntchito. Ngakhalenso ku skulu nchimozimozi anzathu ogwira ntchito munganono aziphunzitsi chifukwa ratio ya ana ndi aphunzitsi madera ambiri ma skulu ambiri sizigwirizana. Poyankhulapo Mayi Mese Ng'ambi amene anayimirira bwana mkubwa wa derali anati zina zitukuko zimene zatchulidwa ku msonkhanowu zitakulandira thandizo pansi pa thumba la zachitukuko la CDF. Ngati community iwo kukhala kuti chinthucho ndi chawo atenge umwini onena kuti chinthucho chikubwera ku dera lawo ndiwo azipanga ku contribution yawo ndionena kuti ngati mafumu ali umumu contribution yawo imene angapange ndikuti pa salandi yomwe ndi yayikulu. Akati pa salandi yayikulu zikhale kwa government not to provide that chipatala, koma kwa iwo akhale kuti mbali yawo apanga. Mawu ake mkulu woona za ntchito ku World Vision Malawi a Charles Chimombo ati msonkhanowu waonesa kuti ngofunikira kwambiri popeza kuti eni dera akuonesa chidwi chotenga nawo gawo pa nkhani ya chitukuko. Tonse tibwere pamodzi aku community aboma ndife othandizira chitukuko ngati ma partners kuti tione kuti vuto limene tili nalo kunoku kumbali ya mavuto a awana ndi lotani nanga wina aliyense paika angapangepo chiyani kuti mavuto acha achepe. Ntchito ya liwu lathu inakhazikitsidwa ndi cholinga chofuna kuti anthu akudera azitha kumakumana ndi adindo nkukambirana za mavuto amene akukumana nawo komanso kupeza mayankho. Munkhani za masewero, matimu a masewero a mpira wa miyendo a dziko lino ausera amuna komanso osera akazi mawa lino akhala ndi masewero opimana mphamvu ndi matimu a maiko a Ethiopia ndi Tanzania paina kupitiriza kukonzekera mipikisano ikuluikulu yakunja. Timu ya osera a akazi ya dziko lino ikumana ndi Tanzania mu mzinda wa Dar es Salaam pamene ya osera amuna ikumana ndi Ethiopia mu mzinda wa Addis Ababa. Nkhani zathu ndi zomwezi koma tisanasiyane nayinso mitu yake. Mlangizi wa boma pa nkhani za malamulo wati akukonzekera kutsutsa chigamulo cha bwalo la milandu cholola kuti bungwe la Malawi Electoral Commission lisasamutsidwe kaye kulikulu lake mu mzinda wa Lilongwe. Boma lati lalandira zimene bungwe la Catholic Commission for Justice and Peace lapempha mu chikalata chake. Ndipo munkhani zina vanthu ndi magulu osiyanasiyana akupitirira kulankhulapo pa chiganizo cha mkulu woona za milandu chothetsa milandu ina. Mukhoza kupeza nkhanizi ndi zina zambiri pa Facebook pa tsamba la Times 360 Malawi, pa X @Times 360 Malawi, komanso poimba *1895# ndi kuchita subscribe ku 1895. Mula ndine Ronald Mpaso ndikufunireni madzulo opambana pene mkupitirira kuonera maprogramu osiyanasiyana pompano pa wireless yakanema ya Times TTV zabwino zonse.